Shalom, horas mari hita damang dayan dong asa persiapa Jepang musidota guru bongo pe papahan di acara jepek alai maripola. Ador sopinatol hasatan di debata jumulo hita martangnya. Debata jahuba molate pasa rohanami Tuhan dia siroham. Naing disirai hatam mahami ukap roh hadu pikiran nami asa mangula marparbui hatam di bagasa Yesus Kristus martangnya kami. Amin. Hita kadong asa porsiaon di bagasan kuarni tu hata Yesus Kristus hata ni debata di hita di hari Sabtu tanggal 15 Agustus 2020 natar surat di Pesalmen 67 ayat 2 sonom maridok di sini. Ale debata saya si maruham di hami jala pasu-pasu hami saya marsinodang mabuhim madongani hami ido anggo sahana di hita kadong asa porsiaon par pesalmen mangiduhu pasu-pasu asini rohani debata tunasida tu bangsoi mangidu asini rohani debata asa disahapo pasu-pasuna tunasida pasu-pasu ni debata rak tarasam di bagasang uludun jala sudidu hita mangidu hosongoni asa anggiat nian asi rohani debata dileho pasu-pasuna dia kaparukilota dia kasih taunota asi rohani debata diramoti hita idu nadidok nasai marsinodang mabuhi madongani hami marsinodang bersinar madongani nasida di bagasan ngulu nasida madongani nasida di parukilon nasida asi maruhani debata marsinodang mabuhina madongani nasida dihita kadong asa porsiao di bagasan kuar Tuhan Yesus Kristus hita pe tabangido maasini rohani debata di bagasan nguluton mengadupi COVID-19 sion asima rohani debata tutu di pasu-pasu mahita di leho maaka asini rohana di bagasan nguluton di leho matiurni pacarian jala diurupi mahita mengadupi namason ileo torang ni pikiran asalam mersitu tulam hicat tita jala lam mersihohok mahita turupan di debata mangidu asini rohana Roma hita tu ibana tapangidu mapasu-pasu di debata di bagasan nguluton asa totong margugu hita mengadupi akan amasa nuain na taulupi ko jala tapangidu ma asa marsinodang mabuhina madongani hita di parukilota madongani hita di sitaonota madongani hita mengadupi akan amasa nuain namasa di portibion ima sahit sore mago pandemi COVID-19 sion doh tak keragam nasing na tadupi di bagasan nguluton di sodako debata mabuhina tu hita alani dihita kadong asaha porsian totong mahita markos ni roha tu debata totong mata pangidu asini rohana marsihohot hita asa tutuma debata mangurupi hita madongani hita songon bangsoi mangurupi bangsoi mengadupi akan amasa parukilon asa asini rohan debata mangidu pasu-pasuna di saluhutna namasa ibu sanguluna atong totong mahita margogo marsihohot turupan debata tapangidu mahasi rohana asa di pasu-pasu jala di marsinodang mabuhine madongan hita di bagasan ngulutau sigano pari Tuhan madongan hita amin martangyang hita debata jahuba mulate basa rohanamit tuarupang iru tutu Tuhan asa asima roham sapo ma pasu-pasum di bagasan ngulunami narikoti di bagasan ngulunami marhiti asirham marsinodang mabuhib Tuhan madongani hami mangurupi hami mengadupi akan masa di barukilon nami asa margogo hami Tuhan alani naik totong marsiho tami dorupam mamuji pasangku atau homa madongani hami di bagasa Yesus Kristus matanya kami suram sak malmarham amin horas